Madzulo abwino kwa nonse ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndine Wonder Msisia koma poyamba nayi mitu yache. Alimi apempha boma kuti lilowererepo pa nkhani ya mitengo ya chimanga. Malamulo sakufotokoza bwino zomwe zikuyenera kuchitika pamene aphungu akana kusankha mkulu wa bungwe la ACB. Amabungwe aonesa kukhumudwa ndi ganizo loti mlandu okhuza nzika ya Netherlands okhuza kugonana ndi anyamata unikidwenso. Tili ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi FUM lati anthu ena akugula chimanga pa mtengo wa 70 kwacha pa kilogramu umene uli wotsika kwambiri poyerekeza ndi wa 150 kwacha pa kilogramu umene boma lidakhazikitsa. Mtsogoleri wa FUM Afraiton Njolomole wapempha boma kuti lilowererepo msanga ndi kuteteza alimi. Matthews Kasanda walemba lipotire. Unduna wa zaulimi nawonso wafotokoza kuti wakhala wakulandira malipoti kuti pali makampani ena akuluakulu makamaka omwe akupanga zakudya za nkhuku omwe agwiritsa ntchito anthu ena pogula chimanga pa mtengo wotsikira pa 150 kwacha yomwe boma lidakhazikitsa. Mneneri mu undunawo Gresham Lungo ati undunawo posachedwapa ukhala uchita kafukufuku ndipo yemwe apezeka akuchita izi adzalandira chilango. Moti pali panopo tikati tupakalikiri koyendera makampani amene kuti tioneka mwina tikangwapeza anthu amene kuti tizoona kuti akhala akugula mbewu zimene zimwina pa mitengo yotsika. Ife ngati boma sitalekerera yayi koma tichita ndithu monga amene malamulo akunenera. Ndipo pothirirapo ndemanga pa izi Anjolomole awuzanso Times kuti pali anthu ena omwe agula chimangachi pa mtengo wa 70 kwacha ndipo kuti enanso amangidwapo kale. Zimene tamva ndizakuti alipo ena mavenda amene akulowa m'midzi ena amangidwa kale amene akumakagula chimanga pa mtengo wa 70 kwacha a kg. Zimene sizikutikondweretsa. Mwina ntchito imene ndi iwo amene mabaya zakuluakulu amene mkwane nawo. Nduna ya zaulimi Robin Lowe adalengeza kuti mtengo wogulira chimanga usachepere 150 kwacha pa kg. Bungwe la Malawi Law Society lati lamulo la Corrupt Practices Act silikufotokoza mwachindunji zomwe zikuyenera kuchitika pamene komiti ya kunyumba ya malamulo ya Public Appointments yakana kuvomereza dzina la mkulu wa bungwe la ACB limene lasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko. Izi zikutsatira kukanidwa kwa Amartha Chizuma omwe anasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti akhale mkulu wa bungwe lothana ndi katangale la Anti-Corruption Bureau. Feston Malekezo wadza ndi zambiri mulipotiri. Malinga ndi wapampando wa komiti ya Public Appointments a Joyce Chitulo, Chizuma anapeza 14.5 pa 25 malomwa 17 points imene imafunikira kuti munthu alembedwe ngati mkulu wa bungwe la ACB. Mkuyankhula kwake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society Patrick Mpaka ati kuyang'anira gawo 6 ndime yachiwiri komanso gawo 6A ndime ya 6 ya lamulo la Corrupt Practices sikusonyeza tsatanetsatane wa chomwe chingachitike ngati bungwe la PAC lakana kuvomereza dzina limene lasankhidwa la mkulu wa bungwe la ACB. Ampaka ati mmene zililimu mtsogoleri wa dziko lino akuyenera kuperekanso dzina la Chizuma ngati akulifunanso ku komiti ya PAC kuti alivomereze. Kupatulapo Ampaka ati mtsogoleri wa dziko lino akuyenera asankhe pa mayina atatu amene anabweresedwa pa tebulo lake ndi nduna yoona za chilungamo m'dziko muno kuti asankhepo munthu winanso. Awiri mwa atatu amene anasankhidwa ndi a Wellington Kazembe komanso oweruza opuma a Anthony Kamanga. Ngati njira ziwirizi sizingatsatidwe ndiye kuti ndondomeko yosankhanso mkulu wa bungwe la ACB ikuyenera kuyambira kuchiyambi. Pakadali pano bungwe la Malawi Law Society lapempha mabungwe komanso anthu amene akukhuzidwa ndi kusankha kwa mkulu wa bungwe la ACB kuti agwire ntchito yawo poyera kuti Amalawi azitsatira bwino.
Poyankhula ku nyumba ya malamulo lachitatu, mtsogoleri wa dziko lino anadzudzula komiti ya Public Appointments pokana dzina la Chizuma kukhala mkulu wa bungwe la ACP. Kotero anapempha nyumba ya malamulo kuti iganizenso bwino. Malinga ndi Chakwera, izi zikubwezeretsa pambuyo nkhondo yolimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Pakadali pano nyumba ya malamulo yafunsa bungwe la PAC kuti lipereke ripoti yoonetsa tsatanetsatane mmene mkumano wawo ndi Chizuma unayendera. Mlandu wokhudza bambo wina amene ndi nzika ya dziko la Netherlands a Wim Akster amene akumuganizira kuti amagonana ndi anyamata auvomereza kuti aunikidwenso. Mabungwe omwe saboma asonyeza kukhumudwa kwawo potsatira ganizoli. A Akster anamangidwa mu April powaganizira kuti ankagonana ndi anyamata komanso kuzembetsa atsikana omwe ankathandizidwa ndi bungwe la Timotheus Foundation. Thomas Kachere ali ndi zambiri mlipotiri. Malingana ndi akaduya anthu okhala mu izi zadza oyimira mlandu oganiziridwa a Victor Chipeta atadandaula za mlandu omwe a Akster akuimbidwa kuti unikidwenso, ndipo oweruza milandu anayipereka nkhaniyi kwa mkulu wa mabwalo a milandu Chief Justice omwe apereka chilolezo kuti mlandu unikidwe. Izi sizinasangalatse mabungwe omenyera ufulu wa anthu ponena kuti zikhudza kuchedwetsa mlandu. Lachitatu lapitali mabungwewa anakumana ndi kukambirana ndi apolisi akulimbi za nkhaniyi komanso kufufuza mwaukha pomwe nkhaniyi yayimira ku bwalo la milandu. Akale Bung'ombo ndi omwe akutsogolera mabungwewa ndipo akulongosola. Chimene tapeza ndichonena kuti Akester alipobe akuzungulirabe malamulo ndipo akuyendabe ndi ana ali ndi zithunzi zambirimbiri zimene akumajambulitsa mwina tsiku lililonse ndi ndani ndi ana. Nditi mafuna timene chichita fotokozera polisi kunena kuti ife ngati mabungwe ndife okhumudwa chifukwa chonena kuti Akester akukumanabe ndi ana. Iyeyo ndi chiopsezo. Okay, ndi chiopsezo ndi munthu onena kuti samene asoti akhale ndi ndani azikhalanso ndi ana. Pamangonena kuti pakhale order ndithu chiletso chonena kuti asamakumanenso ndi ndani asamakumane ndi ana. So chimene chimafuna tikafotokozera anzathu a polisi ndipo fotokozana ndi anzathu a polisi ayiwo atitsimikizira kunena kuti apanga kuthekera kwena kuti konse ndithu kunena kuti Akester mulandu wake ukhale kuti kutani, mulandu wake ukhale kuti kupitirira. China chimene tapezanso chimene timafuna tifotokoze ndichonena kuti taona pa social media kunena kuti mkulu wa mabwalo a court kumalawi kuno akamati Chief Justice wapereka chilolezo kunena kuti mulandu uwu auwunikenso pa amati constitutional review. Ndife beti kudabwa kunena kuti kodi chimene chili cha constitutional review pa mlandu ngati ndi chani, popeza kuti malamulo tili nawo kale omveka bwino. Okay, tili ndi malamulo kale omveka bwino ngati munthu akuzembetsana, ngati munthu akugona ndi ana, munthu akupanga zachiwerewere ndi ana, pa malamulo athu ndomveka bwino tili nawo kale malamulo. So chimene chili cha constitution pa nkhani ngati iyi ndi chani. So ifeyo ndife ndithu okhumudwa ndithu ndi zinthu ngati zimenezi, ndipo tikupempha kwathu ndikunena kuti wani pakanango khala mwina mwake chiletso chonena kuti Kemo Akester asamakumanenso ndi ndani asamakumanenso ndi ana. Chinthu chachiwiri ndichonena kuti nkhani za constitutional reviews zikanati mwina mwake angozichotsa iyeyo Kemo Akester angomuzenga milandu malingana ndi malamulo a dziko linolo mmene alili a munthu kunena kuti akamagona ndi ana matani, munthu akazembetsana amapanga bwanji. Chifukwa tikukhulupirira kuti tikamangopitiriza kunena kuti ayi constitutional review kenaka ife chilungamo chakumalawi kuno kuti matani timachidziwa kudzapeza kunena kuti mulandu sudzafika soko mapeto yayi uthira motani uthira munjira. Sabata latha ofalitsa nkhani za bungwe la Eye of the Child Amemuli Chisenga anati mabungwe ndi okhudzidwa ndi kuchedwa kwa mlanduwu ndipo anapempha ofisi ya mkulu ozenga milandu ya boma kuti ilowererepo. Ofisi ya mkulu omva madandaulo a anthu ndi yomwe inachita machawi kufufuza mwayokha ndi kupeza failo ya mlanduwu, malipoti atamveka kuti inasowa ku bwalo la milandu. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yayamba kugumula chifanifani china chimene chidamangidwa ndi bungwe la Beautify Malawi Trust pafupi ndi nyumba ya malamulo mu mzindawu. Malingana ndi mfumu ya mzindawu a Juliana Kaduya, bungweli silidafunse konsoloyi pamene linkamanga chifanifanicho. Wes Gausi ali ndi ripoti lonse.
malingana ndi akaduya anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe akhala akufunsa khonsoloyi kuti afotokoze kuti chimene anachimanga pamenepo chimathandauzanji, koma iwo analibe mayankho enieni kuti awauze, choncho angoganiza zoti chinthucho achigumulepo. Iwo anafotokoza kunena kuti khonsolo ya mzinda wa Lilongwe inapereka mphamvu kwa anthu osiyanasiyana kuti azitha kuyang'anira malanda bauti osiyanasiyanaso mu mzinda umenewu, choncho pamalo pamenepo paliso anthu amene akuyenera kuti agwirepo ntchito zina. Chinthu chimene chifikira khonsolo ya Lilongwe dzina lake silikudziwa, ndipo thandizo lake chinthu chimene chichi sitikudziwa kuti thandizo lanji. Mwachidule muno mu Lilongwe City muli anthu mali ma residents onse amuno mu city nawonso akudabwa nacho chinthu chimenechi, ndipo akhala kudandaula kuti chinthu chimene chichoke chifukwa tsiku la lero tamva madandaulo a anthu komanso ndi resolution yathu zimene tagwirizana ku khonsolo tamva madandaulo a anthu tagaza kuti chigumule tsiku la lero. Mmodzi mwa anthu okhala mu mzindawu Robert Mangwiro anena kuti kuchosa kwa chinthu chimenechi ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa chinalibe thandauzo lake lenileni. Kongola kwa panalibepo chokongola china chilichonse, so aliyense akamadusa amayang'ana kumazifunsa kuti ndikuonapo chani chichi chinali chinthu chooneka ngati chinthu chopanda utanthauzo kwa ife Malawi. Ndi mmene ndaona chonchi moti mmene madusa kuona kuti chikugumulidwa, I said yes, I think now sanity has prevailed, chimene chichoke. Malo amenewa anakhozedwa ndi bungwe la BIM mu chaka cha 2016-2017 kuti akhale okongolesa mzindawu. Unduna wa zachilengedwe ndi nkhalango walonjeza mabungwe ndi anthu oona zokopa alendo kuti malo osunga chikhalidwe a Nkhudzi Bay kumangochi akhala otetezedwa pamene ntchito zina zikuyamba pamalowa. Bungwe la Southern Region Water Board likuyembekezereka kuyamba kugwira ntchito yopereka madzi kwa anthu akumangochi kuchokera pamalowa. Anthu ndi mabungwe ena oona zokopa alendo ndi ntchitoyi ali ndi kuthekera ati ntchitoyi ili ndi kuthekera kosokoneza malowa. Zambiri mulipotiri kuchokera kwa Justin Nkwewu. Poyankhula akuyendera ntchitoyi, mlembi mu unduna wa zankhalango ndi chilengedwe Ayanira Mtupanyama anati ndondomeko zoteteza malowa zatsala pang'ono kutha. Iwo anaonjezera kuti ntchito zina ngati imeneyi zakhala zikuchitika ndipo chilengedwe chinatetezedwa nthawi zonse. Mu National Park munomu muli mahotela, anamangidwa mahotela, koma chifukwa choti anatsata ndondomeko panalibe vuto. Awawa sakumanga hotela, angomanga tanki, komano anayenera kutsata ndondomeko. Ndi zimene timakambirana. Timanenanso kuti tiyesetse kuti tiyitane onse amene akukhudzidwa ndi National Park imene, amene ali awawa amene amayang'anira nyama za kuthengo komanso azachilengedwe ndi awawa amadziwa akambirane kuti kodi tipanga bwanji kuti tisaliononge phirili komanso tisaononge chilengedwe ichi. Mu ntchitoyi bungwe la SRWB liyika mosungira madzi pa phiri la Nkhudzi Bay ndi kumapereka madzi m'boma la Mangochi. Pakadali pano ndondomeko zoteteza malowa zikatha zizaperekedwa ku bungwe la SRWB lomwe litapereke ku kampani yomwe imaona za chiopsezo cha ntchitoyi pa chilengedwe. Kampaniyi izapereka ku bungwe la Malawi Environmental Protection Agency lomwe likaunika lizawauza a SRWB kuti angateteze bwanji chilengedwe pa ntchitoyi. Mmodzi mwa anthu amudera la Nkhudzi Bay a Catherine Kadango apempha anthu amene akuyendesa ntchitoyi kuti ayendese mwamsanga. Madzi akunyanja kuopsa kwake ndikoti marenda amatha kufala chifukwa kuti anthu ena amapezeka zoti akachapira kumatewera kumene kuja kusamasamalira ndi mapeto ake timatha kusegula m'mimba monga mmene mmadziwira muja. Chitukuko chimene chiti kuchifuna chifukwa kuti mwina matenda aja angathe kutsika kotsegula m'mimbawo. Ntchitoyi ikuyembekezeka kupereka madzi ku mabanja okwana 92,000 m'boma la Mangochi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pompano pa Times Television, TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Khalani pompo pamene tikhale tikubwera ndi zambiri zikatha izi. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day.
Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. takulandaniso pamene tupitirira ni nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, Manso Times 360 Malawi Facebook page. Asilamu ena mdziko muno achita mapemphero osonyeza kutha kwa mwezi umene amasala kudya wa Ramadan. Koma bungwe la Muslim Association of Malawi lati mwambo wokondwerera izi uchitika mawa. Malingana ndi mtolankhani wathu yemwe anali mboma la Mangochi Yohane Simon, anthu ena kumeneko aleka kusala kudya kamba kakuti nthawi yochitira izi yatha. Koma olankhulira bungwe la Muslim Association of Malawi Sheikh Dinala Chablika wati mapempherowa achitika mawa, ndipo boma lalengeza kuti tsiku la tchuti cha Eid likhalapo lolemba sabata ya mawa. Nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako ndiye yatsimikiza izi potsatira kusiyana maganizo pa tsiku limene mwezi uoneke pakati pa otsatira chipembedzo cha Chisilamu. Achinyamata kuchokera mabungwe osiyanasiyana aitanisa nduna yoona za achinyamata komanso masewero aulemu msungama kuti alongosole bwino chomwe chikuchedwetsa ntchito yomanga bwalo la achinyamata la Mzuzu Youth Center. Bwaloli lomwe likuyembekezeka kuti kumangidwa kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 18 billion kwacha, ati lakhala likulandira ndalama mu ndondomeko ya zachuma cha boma kuyambira mchaka cha 2010. Tili ndi ripoti ili la Sam Kalimira lomwe wawerenga ndi Feston Malekezo. Yemwe akuyimirira achinyamatawa Francis Chilambo akupseza kuti ngati ndunayi simva madandaulo awo achitapo kanthu. Achilambo anati pa mkumano wawo waposachedwa apanda msungama nkhani yomweyi ndunayi inalonjeza kuti project izayamba pakati pa mwezi wa March kapena April. Chinanso tikupempha a minister azachuma ndi akutreasury general kuti abwere atipase tsatane wamene ndalama zimene tikunena kuti zimalowazo zinapita kuti. Mwachidule tinene kuti pali ndalama zina zimene boma linalonjeza ku parliament 780 million za chaka chinochi 2020 to 2021. Panopa tikunena pa next week parliament kukumana kuyamba kukambirana za budget, koma pamene ndalama zija sitikudziwa kuti zagwira ntchito yake zimene tinalonjezera. Koma poyankhulapo ansungama ati iwo ndokonzeka kukumana ndi achinyamatawa ndipo azawapasa satane wamene project ikuyendera. Ansungama anati pali chiyembekezo kuti project yomwe ndi ya 19 billion kwacha itha kuyamba mwezi wa June chaka chino, ndipo contractor amene agwire ntchitoyi ndi Eastern Construction Limited. Ngakhale izi chomwechi contractor amene wapasidwa ntchitoyi anayimitsidwa mbuyomu pomwe ndunayi inanena kuti alibe kuthekera.
ntchito yomanga bwalo la masewero la Mzuzu Youth Center yakhala ikulephereka pomwe nduna zitatu zinakhazikitsa ntchitoyi mchaka cha 2015, 2016 komanso 2018. Mkulu wa polisi mchigawo chakumwera chakumvuma a Elobian Banda adachititsa mkumano umene cholinga chake ndi kulumikizana ndi anthu a ntchito zamalonda, atsogoleri a mipingo, mafumu komanso anthu okhala m'madera. Pa mkumanowu maguluwa amagawana masomphenya komanso ndondomeko zamene ntchito zachitetezo ziyendere m'maderawo. Polankhula pa mwambo umenewu umene unachitikira ku Blantyre Lodge lachitatu, Abanda anati apolisi ndi anthu okhala m'madera achilimika pokhazikitsa ubale ogwira ntchito limodzi ndi kulimbikitsa chitetezo komanso bata m'maderawo. Mtolankhani wathu Luweleni Mpasa walemba lipotili lomwe wawerenga ndi Elvis Hoahoa. Imodzi mwa njira zodalirika poyendetsa ntchito zachitetezo mdziko muno ndi kugwira limodzi ntchito ndi anthu amene amakhala m'madera komanso m'mizinda. Ichi ndi chifukwa chake mkulu watsopano wa polisi mchigawo chakumwera chakuvuma a Elobian Banda anachititsa mkumano umene cholinga chake kulumikizana ndi anthu a ntchito zamalonda, atsogoleri a mipingo, mafumu komanso anthu okhala m'madera ndi cholinga chogawana masomphenya komanso ndondomeko za mmene ntchito zachitetezo ziziyendera m'maderawo. Polankhula pa mwambo omwe unachitikira ku Blantyre Lodge lachitatu, Banda anatsindika pa njira zimene anthu okhala m'madera angathandizire apolisi pa ntchito zachitetezo. Ndachiona cha nzeru kuti ndisanakhazikike ndi kuyamba kugwira ntchito ndikumane ndi anthu magulu madera magulu osiyanasiyana komanso kuphatikizapo ngakhale apolisi anzanga kuti ndithe kuwafotokozera masomphenya anga kuti kodi ntchitoyi tigwira bwanji ngati gulu la anthu noti azana ndi video mwaine ndeka ayi peza pachitiya mwina pali mawu kuti mutu umodzi susizadenga koma pamene tikumanizana chonchi ndikuwuzana chochita ndinacho chikhulupiriro chakuti ntchito yathu ikhoza kukhala yopepuka pamene tipatsana nzeru ndi kugawana zochitika m'madera amene tikukhala. Boma linachita zothekera kukhazikitsa mitengo imene pali poyambira mwachitsanzo chimanga nana kuti ogulawo azigula pa mtengo wa 150 kwacha pa kilogalamu. Eti kunena kuti pasapezeke wina amene azigula mbewu zimenezi pa mtengo wotsikira umene unakhazikitsidwa kapena kugwiritsa ntchito masikelo osavomerezeka. Ife apolisi tikhala maso komanso tawuza sungakhalenso anzathu achitetezo amidzi ndi madera osiyanasiyana ndinawonso kumaderawo akhalenso tcheru ngati papezeka wina wake kuti akuchita zachinyengo apite ku polisi kapena atumize uthenga kwa polisi imene ili pafupi dera lawo. Wapampando wa community policing kumwera Geoffrey Biswick Mopiha anati mkumanowo wakhala ofunikira kwambiri chifukwa wathandizira kuti anthu okhala m'madera apereke mfundo zimene zigwiritsidwe ntchito polimbikitsa ubale umene ulipo pakati pa anthu ndi apolisi. Yafika nthawi kunena kuti anthu mwina achotse chikhulupiriro chosunga malamulo kuti azitenga malamulo m'manja mwawo. Tiyeni ngati tili ndi vuto tiyese kwapeza anthu oyenerera kuti atithandize kuti tisalakwire lamulo. Apolisi atsimikizira chitetezo kwa anthu onse okhala mdziko muno pofuna kupanga Malawi kukhala wabata komanso wamtendere. Ndipo boma lapereka ndalama zolembera ntchito anthu ku NLB pofuna kuthandiza nzika za dziko lino pa nkhani ya ziphaso za nzika zimene zatha mphamvu. Nduna ya zamdziko Richard Chimwendo Banda ndiwo yasimikiza izi litayendera maofesi a National Registration Bureau mu mzinda wa Blantyre. Gary Samati wadza ndi zambiri. Nduna yona za chitetezo cha mdziko Richard Chimwendo Banda wati izi zichepetsa kudzaza kwa anthu kumalo ogwira ntchito a NLB. Lechifukwa choti anthu aja akufuna kuti azigwiritsa ntchito makhadi aja apezeka kuti akudandaula akumagawanjikana ku ofesi kwa DC. Andi vuto imene lipo pakali pano nonena kuti malo opangira khadi ndi amodzi boma lonse ngati kuno Blantyre ndikuti anthu amachoka ku Lunzu, kuchoka ku Bangwe, ku Machinjiri, kuchoka ku Chilomoni kumabwera kuno chimene chili chinthu chowawa kwambiri ena kumakhala pano 12 hours ena mpaka na masiku awiri kupita kubwerera zosakhala bwino. Pachifukwa chimene chifeyo taonetsetsa kuti tiwathandizire ndi nkhani yabwino njonena kuti kunduna wa zachuma apereka thandizo la ndalama lapadera chifukwa sizinali budget koma atatha kukambirana nawo apereka thandizo lapadera lona kuti kulembedwe ma intern 200 amene akhale akuyenda malo osiyanasiyana ku ward ina iliyonse sangoti pakoswese pena paliponse koma mukoswese mukwagawanso anthu malo awiri atatu kuti azitha kupita nkumaka
kupereka chithandizo chimenechi. Wachiwiri ku bungwe la NRB Moses Chiwoni wati bungwe lili linaitana abanda pofuna kuti nduna ione mavuto a bungweli. Chamba chachikulu nchonera kuti panopa pakadali pano ndondomeko imeneyi ingochitika ma offices athu okha amene ali pa boma. So ichichi chikumakhala chovuta kuna kuti anthu kuchokera malo osiyanasiyana kumabwera office kwathu. So ichichi chimapangisa kuti maofisi athu anthu akhale ozaza ndi staff imene nawo zimakhala kuti mochedwa kuti tathandize anthuwa. Bungwe la NRB likuyenera kupanganso makhadi a mzika okwana 3 million. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane na mitu yache. Alimi apempha boma kuti lilowerepo pa nkhani ya mitengo ya chimanga. Malamulo sakufotokoza bwino zomwe zikuyenera kuchitika